Governu liuhusi Ajénsia Trade Invest Timor-Leste realiza semináriu atribuisaun deklarasaun benefísiu ba empreza Aerodili Servisu Transporte LDA. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia Joaquim Amaral hateten, kompañia Aerodili iha direitu atu hetan insentivu ba sasán hirak ne'ebé tama mai iha aeroportu hodi halo investimentu. Ministru Joaquim hateten, governu trata investimentu hotu hanesan, sé mak hatama deklarasaun, nia bele hetan benefísiu, tanba iha kompañia investidór balu la presiza insentivu husi governu. Maibé ba sira ne'ebé hatama sei hetan insentivu, rekruta sasán sira ne'ebé iha, mai hatama hodi halo sira-nia investimentu. Kuandu hatama aplikasaun Trade Invest tuir lei investimentu privadu, ne'e iha direitu atu prosesa. Ita trata investidór hotu. Ema hatama deklarasaun hakarak hetan benefísiu, tanba iha kompañia, iha investidór sira balu, sira la presiza insentivu husi governu. Sira-nia direitu. Mas ba sira ne'ebé hatama, hakarak hetan insentivu atu redús sasán sira ne'ebé sira hatama mai hodi halo sira-nia investimentu. I kuandu sira hatama, sira hatama aplikasaun, entaun Trade Invest, tuir lei investimentu privadu, iha direitu para atu prosesa, atu haree rekizitu hotu, se preenxe rekizitu, rekomenda i governu. Entretantu, diretór empreza Aerodili, Lourenço de Oliveira dehan, ohin loron Aerodili sai ona benefisiáriu ba atribuisaun deklarasaun benefísiu, apresiasaun profundu ba resposta pozitivu no lalais hodi hetan rezultadu ne'ebé di'ak ho governu liuliu ministériu kompetente. Lourenço informa, Aerodili hahú halo ona investimentu ho montante millaun 12 dólares amerikanu ba tinan dahuluk nian. Sai nu'udar benefisiáriu ba atribuisaun de deklarasaun de benefísius. Ha'u-nia apresiasaun profundu ba resposta pozitivu no lalais hodi bele hasoru, hamosu, deskulpa, hamosu rezultadu ne'ebé di'ak tebes entre Aerodili ho governu. Liuliu ho ministériu kompetente, sira hanesan Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, liuhusi Trade Invest, Ministériu Transporte i Komunikasaun, ho Ministériu Turizmu, Komérsiu i Indústria. Aerodili hahú halo ona investimentu ho montante 12 milhões ba tinan dahuluk. No gradualmente ho demanda ne'ebé mak sei mosu iha indústria aviasaun Timor-Leste nian, tinan oin ami-nia projesaun investimentu sei sa'e to'o 20 milhões, inklui aumentu iha aeronave foun, hodi bele loke rota pioneira sira hodi hatán ba nesesidade iha merkadu rejionál. Normalmente ho demanda ne'ebé sei mosu iha indústria aviasaun Timor-Leste tinan oin, maka investimentu sei sa'e ba millaun 20, inklui aumenta aeronave para bele loke rota pioneira sira, hodi hatán ba nesesidade iha merkadu rejionál. Aleinde ne'e, Aerodili mós hahú loke sentru treinamentu iha tinan rua ka tolu ba oin mai. Investimentu ho kapitál umanu maka sai hanesan pilár ka importante hodi garante susesu iha área industrializasaun. No tinan oin mai mós sei halo treinamentu ba faze dahuluk nian. Aerodili sei haruka maluk timoroan sira ba eskola pilotu nian na'in neen, aeromosa na'in 10, no enjeñeiru na'in tolu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.